Sooruna kaassaassuusutit? Miaallungaarlu. Meeraallutillu kaassaassuuvutit? Aap. Suli massakkut kaassaassuuvutit? Aap. Immaqa pingaartitariviuk kaassaassuuneq? Aap. Tassa meeraallutillu massakkut taava qassinik ukioqarpit? 34. 34. 34. Tassa inersimasuni arsaqataasarputit taava? Aap, aappara advokaatip taanna. Aap. Målmandiusarputit? Aap. Aaffigipput pikkaanngikkaanni aaffigiuttaallunga. Qanoq ippa arsartartoqatitit Kakkappaat? Ilaanni. Sukkasoorujussuugunarpoq. Aap. Aamma meeqqat amiilliinnikkuupput. Aap. Aamma sungiusaasarputit ila? Aap. Meeqqanut. Amiilliinnikkuupput taakku. Aap. Qassinngornikkut meeqqanut sungiusaasarpit? Marlunnguanik arfininngornik. Aap. Kajumissaasineq. Kaassassummi ukiorpaalunngortuni unammersuarnerni aalaatsuulluni ikiuuttartuuvoq tunniusimalluinnartoq. Ukiuni kingullerni inersimasuni målmanditut arsaqataallattaalersalerpoq aasap ingerlanerani inersimasut pikkorissut akornanni allatulli sungiusarnerup tungaatigut piumaffigineqarporluni. Piumaffigineqarnermini ulloq manna tikillugu sungiusarnermi takkuttuaannarpoq aasallu ingerlanerani inersimasoqatini peqatigalugit asuliassarneq ingerlattarpai. Nammineerluni inuusuttut inersimasoqatinilu kaammattorsinnaasarpai. Tunuarsimaarani inuuvoq paasinnillarpissoq inoqatimilu ataqqinnittoq tunniusimalluinnartoq nikalluialluinnartorlu. Ullutsinni timersortartuuniaraanni allatigut ikiuunnikkut tunniussisinnaaneq pigisarivai takutittarpaa qanoq ikkaluaraanniluunniit tunniussimagaanni nuannarigaanni piumassuseqaraannilu suna anguneqarsinnaanersoq. Maligassiuisuuvoq timersortartutut aammalu tunniusimalluni ikiuuttartuulluni. Pineqartoq tassaavoq Mikannguaq Ottosen. Semifinale aallartilerpoq. Iluatsitavut ilmassaatigisassavagut taanna pingaarnerpaajuvoq. Arlaannik mikisuaqqat angisuutut siutinniarsarissassavagut holditsinni. But committed no crime. And shells and kicked in my face, but I've come through. I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. We are the champions, my friends. Iallak. Juulut, susoqalersorna? Nukappissat, inuusuttuaqqat, Ilulissaninngaanniit tikittut futsal nunatsinni pissartat, tikilluaqqulerigut aakumiipput. Hej! Tanngassimaarteqaatsigut, nuannaarteqaatsigut. Aamma imminut tatigilerpoq, qaffarujorujorujussuarpoq. Oqarsinnaavoq uagut Maniitsumi inuusuttuarartagut Kalaallit Nunaanni pissutaassapput. Taavalu sungiusaasuat uani assorsuaq sunngiffimmi annertoorujorujussuarmik sammisaqarputit. Nuannaartorinaqaatit, pikkoreqaatit, maligassaavutit, qujanarujorujussuaq suliarujorujussuannut torrassuaq, kusanaq. Tassami siulersuisui aamma ilissi qujanarujorujussuaq, immaqa imatut oqaruma pitsaanerussaaq. Ilissitut sulilluarfigigaluaruni politikerit qanoq Maniitsup ingerlalluartigissagaluartoq. Qujanarsuaq, pilluarijorujussuaatsi. Hej, hej, hej. Aluukkuluit, pikkorippusi, Ole qujanarsuaq. Finale pingasut, guldeqassit. Sinniataasaq. Pikkorilluinnaqqissaarpusi, qujanarujorujussuaq. Bussi atulerparput, illoqarfimmi angalaassaasi. Tikilluarusuaatsi. Pissartaq! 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 Ajugaavut! Aiko! Pissartaq! Pissartaq! Hey, hey, hey! Hey, hey, hey!